Видза оланныд, кыдзи пыр тайӧ здукъясӧ ті видзӧданныд «Талун» программа, студияын Анастасия Тюрина. И выпускын со мый медшӧрыс. Бур ветланінъясӧд. Работы по освещению будут выполнены на трёх участках региональных дорог. 2023 воын республикаын водзӧ дзоньталасны туйяс. Тӧдӧмлунъяс фабрика. Роли чётко распределены между участниками тренинга. Юркарса олысьясӧс велӧдӧны котыртны производство. 21-ӧд нэмся енбиа йӧз. В принципе, не во всех учебных заведениях есть возможность выступить с профессиональным оркестром. Том ворсысьяс ӧти сцена вылӧ петавласны опера да балет театрса оркестркӧд. Военнӧй торъя операция дырйи погибнитіс миян земляк, запаслӧн рядӧвӧй Евгений Николаевич Вилисов. Кольӧм вося ноябрын муніс доброволечӧн Чечняса военкоматсянь, служитіс стрелкӧвӧй юкӧнын. Рӧдвуж корӧм серти гуаласны боечӧс Ленинград областьса Сертолово карын. Регионса юралысь юкӧ шог рӧдвуж да матыссаяскӧд. 2023 воын республикаын водзӧ дзоньталасны туйяс. «Безопасные качественные дороги» национальнӧй уджтас серти Комиын вӧчасны 38,5 километра ветланін. Тайӧ регионса туйяс. Дзоньталасны и ещӧ 59 пос. Водзӧ мунӧ удж туйяс югзьӧдӧм кузя. Та йылысь висьталіс республикаса веськӧдлысь. Работы по освещению будут выполнены на трёх участках региональных дорог: на дороге Сыктывкар — Ухта, участок подъезда к селу Палевицы в Сыктывдинском районе и на участках дороги Сыктывкар — Пузла Крутая на территории городского округа Сыктывкар. Стӧчджыка дзоньталан инъяс йылысь ті верманныд аддзыны экранъяс вылысь, а посъяс выльмӧдасны республикаса кык районын. Удораын тайӧ Елва, Войвыв Цебъюга да Лёкъю вомӧн посъяс, Кӧрткерӧсын Чӧдъю вомӧн. Юркарын мӧвпалӧны дзоньтавны 23 километра туй, тшӧтш и Эжва районын. Километра да джын вӧчасны Вылыс Максаковкаын. Водзӧ дзоньталасны и Индустриальнӧй туй. Юралысь казьтыштіс, кольӧм во Сыктывкарын вӧчисны 12 километра туй и 23 регионсаяс. Печораын водзӧ туялӧны киссьӧм ӧтув оланін серти делӧ. А стӧчджыка кӧ, коді мыжаӧ сыын, мый стрӧйбаыс вочасӧн лоис татшӧмӧн. Ӧшиньяс уналаын абуӧсь, а ӧткымын этажын чукӧрмисны ыджыд лӧп-ёг чукӧръяс. Йӧз ыззисны: ичӧтик Печораын керка кынмӧ, стенъяс да посъяс вылын лым. Кодкӧ тупкис пӧсь васӧ, лоис авария, подъездын руалысь стенъяс гыӧртісны. Та йылысь паськӧдісны федеральнӧй юӧртанторъяс. Вочавидзны ковмис мэрлы. Не стыдно? Нет. Вообще ни разу? А должно быть? Думаю, да, у вас всё здесь так хорошо, светло, чисто, тепло. Давайте посмотрим документы, определимся, как это происходило. Посмотрим платежеспособность жильцов. Посмотрим, кто из них последний раз разгерметизировал систему отопления. Муниципальнӧй патераяс керкаын 38 процент. Вӧвлӧм общежитиеын коді сӧмын оз ов. Ӧтияс пӧрадок вӧсна, мукӧдлы веськодь. Перила металлические были, сняли. Кӧрт перилаяс вӧліны, алкашъяс сдайтісны, батареяяс перйисны. Чайтӧны, керкасӧ йӧзыс вайӧдісны шогмытӧм выйӧдз нарошнӧ. Кымын водзджык керкаыс киссяс, сымын ӧдйӧджык лыддясны аварийнӧйӧн, а йӧзлы сеталасны выль оланінъяс либӧ сьӧм. Ну, батареи сняли, потому что... Батареяяс перйисны, челядь на вылын чеччалісны, лӧпсӧ шыблалӧны вылысянь, коймӧд, нёльӧд судтасянь, кодкӧ да петкӧдас. Но некод оз петкӧд, куйлыны кутас. Слесаръяс волӧны татчӧ быд лун, вежӧны трубаяс, лӧсьӧдӧны проводка, нетшыштӧм ӧдзӧсъяс бӧр пуктӧны. До Нового года было всё хорошо, в принципе. Ӧшӧдлам, перйӧны, нетшыштӧны. Первой подъездын ӧдзӧссӧ куимысь нин пуктывлім. Чужъясны да лэбзьӧ куричнас. Ӧшиньяс тупкывлім, мед оз лыйлыны изъясӧн. Но бара жуглӧны раманас. Алексей Сапронов ачыс бырӧдліс сэкся авариясӧ. Шыӧдчӧм бӧрын локтісны, вежисны 6 метра труба. Шонтан пушкаясӧн шонтісны подъезд. Мыйла трубаыс потіс, абу тӧдса ӧнӧдз. По недавнему инциденту вот этот стояк мы отогрели, получается. Стояксӧ ми шонтім, трубаыс мунӧ овтӧм вежӧс пыр. Сэні кодкӧ тупкӧма, вежим выль вылӧ, и бара кодкӧ тупкӧма войнас. Диверсия. Управляйтан компанияыс абу эм, ВМ «Кристалл» организация мэриякӧд сёрнитчӧмӧн вӧчӧ ӧткымын удж. Лым весалӧ, йи нёньяс уськӧдӧ, неыджыд аварияяс бырӧдӧ. Именно граждане определяют. Жаль, оланінъяс кодекс серти миян абу позянлун вӧчны йӧз пыдди помшуӧм. Тайӧ керкаын олысьяслӧн эмбур, найӧ кывкутӧны. Администрация ставнас вештӧ коммунальнӧй мынтӧмъяс и ремонтысь тшӧтш. Йӧз пыдди кывкутны ми ог вермӧй. Сэк жӧ администрация корсис организацияяс, медым кӧть кыдзкӧ тӧждысисны керка вӧснас. Тӧв кежлӧ керкасӧ дасьтісны, тупкисны шонтан контур, пукталісны ӧшиньяс да ӧдзӧсъяс, босьтісны дасьлун йылысь паспорт. В этом доме мы являемся аварийной обслуживающей организацией. Тайӧ керкалӧн ми аварийнӧй могмӧдан организация 20-ӧд восянь. Зэв уна сьӧм мунӧ дзоньталӧм вылӧ, мед бырӧдны аварияяс. Сы вӧсна мый трубаяс важмисны 100 процент вылӧ. «Кристалл» уджалӧ аслыс убыткаын. Йӧзлы колӧ вештыны быд тӧлысь сӧмын 300 шайтӧн, а керкалӧн ставнас уджйӧзыс 1,5 миллион. Оз мынтысьны воясӧн. Все вот эти неплатежи нашей организации, да, нашей. Оз мынтысьны, и уджйӧз чукӧрмӧ, и керка бӧрся тӧждысьны он вермы. Ичӧтик уджъяс, дерт, вӧчам. Но бур ногӧн оз нин позь, колӧ капремонт либӧ лыддьыны аварийнӧйӧн. Позьӧ мытшӧдсӧ разьны, чукӧртлыны олысьясӧс, бӧрйыны управляйтан овмӧс. Но йӧзлы збыль вылас веськодь. Да и некутшӧм управляйтан овмӧс оз босьтчы. Администрацией муниципального района неоднократно проводились конкурсы. Администрация эз нин ӧтчыд нуӧдлы конкурс, но нинӧм эз артмы. Ни ӧти управляйтан котыр эз шыӧдчы, керкаыс пӧ вывті шогмытӧм. Ковмас зэв уна сьӧм, мед вайӧдны керкасӧ нормаӧдз. Мӧд пример: Кожва посёлок, Мир улича, ӧтикӧд керка. Лыддьӧны медбурӧн. Йӧзлӧн кывкутӧм да зільӧм понда асьныс бӧрйисны управляйтан овмӧс, регыд вӧчасны капремонт. Больше людей хороших. Ну, есть, конечно. Йӧзыс тані бурӧсь, но эмӧсь и сэтшӧмъяс, кодъяс юасны да кампужитчӧны. Полиция отсалӧ, керкалӧн сӧвет. Ми зілям тӧждысьны йӧз да керка бӧрся. Йӧзлӧн зільӧмӧн да бур оласногӧн управляйтан овмӧс уджалӧ бура. Общежитие йылысь кыкнан корпуссӧ пыртӧма капремонт программаӧ. На данном доме первый и второй корпус. Керкалысь 20-ӧд воын вежисны вевт, колян во вежисны шонтан сетьяс, ва трубаяс, дзоньталісны подув. Таво выльмӧдасны водзсӧ. Пытшкас зэв сӧстӧм, йӧзыс тӧдӧны ӧта-мӧдсӧ, ӧтлаын дӧзьӧритӧны пӧрадок бӧрся. Коммунальнӧйяс мынтӧны ставныс. Управляйтан овмӧс дась локны быд здукӧ. Батареи поменяли, стояки поменяли. Батареяяс вежисны, канализация, дзик ставсӧ. Чайта, лоас нӧшта бурджык. Лучше стало, конечно, капремонт. Ёна бурджык лоис, капремонт вӧчисны, шоныдджык лоис. Печорскӧй проспект вылын коньӧр керкаын вӧчны капремонт кадысь водз позьӧ эськӧ, но бара жӧ колӧ йӧзлӧн помшуӧм. А найӧс и чукӧртлыны он куж. Век жӧ мэрия уджалӧ та вылын. С августа 2022 года мы... Колян воын правительствокӧд да юралыськӧд ӧтвыв дасьтам дзоньталан уджъяслысь смета. Ӧні колӧ видлавны керка подувсӧ, мыйта сьӧм ковмас. Кырымалім контрактъяс, мед стӧча арталасны керка подувсӧ. Экспертиза лыддяс кӧ вӧвлӧм общежитие аварийнӧйӧн, йӧзсӧ овмӧдасны мӧдлаӧ. Но некод оз сет гарантия, мый и выль керкасӧ татшӧм кӧзяинъяс вӧчасны шогмытӧмӧн гоз-мӧд во мысти. Печораын татшӧмыс тырыс. Наталья Муравьёва, Алексей Корчма, Артём Соколов, «Юрган» телеканал, Печора. Республикаса парламентарийяс дасьтысьӧны сессия кежлӧ. Мунас сійӧ февраль 16-ӧд лунӧ. Повесткаын некымын тӧдчана юалӧм. На лыдын лӧньлун йылысь оланпас бала. Документсӧ видлалісны нин экспертъяс да общественнӧй котыръяс. А ӧткымын оланпас бала повесткаысь вештасны, медым содтӧд видлавны. На пӧвстын и дон босьттӧг му юкӧм йылысь. В общем, мобилизованными, добровольцами и контрактниками. Мобилизуйтӧм, доброволечьяс, погибнитӧм боечьяслӧн семьяяс. Найӧс вӧзъям пыртны тайӧ личӧд босьтысьяс лыдӧ. Локальнӧй тышъясса ветеранъяслӧн тайӧ личӧдыс водзын нин вӧлі. Та вӧсна колӧ вежлалыштны документсӧ видлалӧм водзын. Нӧшта сессия дырйи мӧвпалӧны видлавны законопроект республикаса геройлысь ним вынсьӧдӧм серти. Документсӧ дасьтӧны юралысьлӧн тшӧктӧм серти. Республикаса герой ним лоӧ медвылыс наградаӧн. Тайӧ нимысь кутасны вештыны 75 сюрс шайт ӧтчыдысь. Ухтаса олысьяслы колӧ шыӧдчыны олан инспекцияӧ, юасьтӧг кӧ вежисны управляющӧй котыр. Ӧні карын ӧта-мӧд бӧрся кутісны норасьны йӧз, мый юасьтӧг и виччысьтӧма вежсис керкаӧн веськӧдлан котыр. Артмӧм серпассӧ туялӧ регионса Стройжилтехнадзор служба. А дась материалъяс ыстӧны ёрдӧ. Татьяна Супряткина стӧчмӧдас. 35 с копейками, 36 почти. А было? Было 25,87. Ухтаысь Николай Некрасов ёна дӧзмӧма. Некодӧс юӧртӧг содтӧмаӧсь тариф керка дӧзьӧритӧмысь. А нӧшта на и вежӧмаӧсь управляющӧй компания. Олысьяс та йылысь весиг абу и тӧдлӧмаӧсь. В начале декабря узнали, что мы вдруг с ООО. Декабрын тӧдмалім, мый миянӧс вуджӧдӧны мӧд котырлы, но миянлы эз петкӧдлыны некутшӧм документ выль компания сертиыс. А налӧн кӧ уджйӧзыс эм налоговӧй служба водзын, ковмас сэсся миянлы вештысьны наысь. А мыйысь содтісны пыр жӧ тарифъяс? Орчча керкаын олысьяс тшӧтш виччысьтӧма тӧдмалісны управляющӧй котыр вежӧм йылысь. Квитанцияысь. Водзвыв некодӧс эз жӧ юӧртны. В сентябре месяце никакого общего собрания у нас не было. Некутшӧм ӧтувъя собрание эз нуӧдлыны, но помшуӧмыс менам кырымпаса, ме веськӧдла керкаӧн, но кытысь босьтчис тайӧ документыс? Коді менам пыдди кырымаліс, ме ог тӧд, а бюллетеньыс нӧшта 43, кодкӧ гӧлӧсуйтӧма управляющӧй котыр вежӧм вӧсна, а коді гӧлӧсуйтіс, ми нинӧм ог тӧдӧй. Нӧшта ӧти керкаын серпасыс неуна мӧдджык. Олысьясӧс корлісны ӧтувъя собрание вылӧ ноябрын. И виччысьтӧма юӧртісны управляющӧй котыр вежӧм йылысь. Кӧть эськӧ водзвыв та серти некутшӧм сёрни эз вӧв, но олысьяслы юӧртісны, мый помшуӧмыс вежӧм серти дась нин. Я зашла в ГИС ЖКХ. Ме пыри ЖКХ-лӧн ӧтувъя системаӧ, кӧні став керка кузя юӧрыс эм. Аддзи ассьыным номер. Документъяс серти керка вуджӧ лицензиатор Коровин Михаил Николаевич дорӧ декабрсянь. Татьяна Вениаминовна шыӧдчис прокуратураӧ, а сэтысь став материалыс муніс Стройжилтехнадзор службаӧ. Жилинспекция воліс проверкаӧн, сёрнитіс йӧзкӧд. Собрав вот все такие вот обращения. Чукӧртім став шыӧдчӧм, арталім, кӧні тырмӧ гӧлӧсыс котыр вежӧм вӧсна, а кӧні этша гӧлӧс. И та вылӧ подуласьӧмӧн ыстам документъяс судӧ, мед протоколъяссӧ шуны ылӧдчанаӧн. Стройжилтехнадзорын нӧшта ӧтчыд гӧгӧрвоӧдісны: вежны управляющӧй котыр вермӧны сӧмын олысьяс ӧтувъя собрание вылын гӧлӧсуйтігӧн. Та бӧрын наӧн бӧрйӧм котыр ачыс шыӧдчӧ, мед пыртісны ӧтувъя реестрӧ. Татьяна Супряткина, Ольга Коняева, Виктория Науменко, Павел Лагутин, «Юрган» телеканал, Ухта. Комиӧ воис кракен. Коронавируслӧн выль штамм торъялӧ ӧдйӧ паськалӧмӧн, вермас бара содны нёрпалысьяслӧн лыд. Сы дырйи содӧ температура, босьтӧ насмӧк, висьӧ гӧгӧр, тшӧтш горш, заводитӧ кызӧдны. Висьмисны нин Сыктывкар да Ухтаын. Эрдӧдны кракен позьӧ ПЦР-тестӧн. Но ӧдйӧ вӧчан анализ оз петкӧдлы нинӧм. Роспотребнадзор серти, кольӧм вежонӧ ковидӧн висьмисны 230 морт. Ухтаын водзӧ нуӧдӧны велӧдчысьяслы профориентация. Буретш налы, коді окотитӧ лоны медикъясӧн. Том йӧз пыдӧ велӧдӧны торъя предметъяс и пырӧдчӧны профессияӧ. Паськыдджыка водзӧ мунысь репортажын. Ӧтиӧд номера лицейын 10-ӧд классын велӧдчысь Вячеслав Савельев важӧн нин мӧвпаліс: лоас медикӧн. Бӧрйис ортодонтлысь профессия, сӧмын неуна майшасьӧ на. Я хочу стать врачом. Ме кӧсъя лоны бурдӧдысьӧн зэв нин важӧн. Зіля йитны олӧмӧс медицинакӧд, сӧмын мукӧд туйвизьяс вывті кывкутанаӧсь. Тӧдмала унджык бурдӧдысьлӧн удж йылысь, мед водзӧ вылӧ верми стӧча бӧрйыны ассьым туйвизь. Быдлунся удж, профессия да олӧмысь лоӧмторъяс йылысь висьталӧ аскиа уджъёртъяслы Александр Петров, Ухтаса челядь больничаысь врач. Мужичӧй уджалӧ 40 во нин, вӧчӧ челядьлы УЗИ, эндоскопия да рентген. Та вӧсна уна торйӧн вермӧ юксьыны. Как сказал Гёте, да, мы видим то, что знаем. Вот, а по-русски проще. Если мозг не знает, глаз никогда не увидит ничего. Понимаешь? Сетны быдсяма пӧлӧс юалӧм специалистъяслы да босьтны стӧч вочавидзӧмъяс — уджтаслӧн позянлун. Уналы тайӧ отсалӧ талун нин бӧрйыны профессия. Цель нашего проекта, первое. Проект отсалӧ бӧрйыны врач либӧ медсестралысь профессия, гӧгӧрвоны, колӧ оз тайӧ, ӧд врачлӧн удж — дзонь оласног. Мӧвп дасьтыны татшӧм уджтас чужис буретш ӧтиӧд лицейын, Ухта больничаса веськӧдлысьяскӧд ӧттшӧтш. Позьӧ шуны, мый тайӧ медицина класс, кӧні быд суббота 38 ныв-зон паськыдджыка велӧдӧны химия да биология. Веськӧдлӧны наӧн лицейысь велӧдысьяс. Ребята выбирают предметы. Челядь бӧрйӧны предметъяс, мый кутасны водзӧ велӧдны торъя да базовӧй тшупӧдъясын. Кор торъя котырын 10–12 морт, найӧ ставныс зільӧны и артмӧ бур удж. А нӧшта тӧлысьнас ӧтчыд котыръяс ветлӧны медучреждениеясӧ. Ныв-зон волісны нин Ухтаса кага чужтан керка, челядь больнича да поликлиникаӧ. Проект интересен ещё и тем, что ребята смогут посмотреть. Проектыс ышӧдӧ и сійӧн, мый челядь вермӧны видзӧдлыны став боксянь профессия вылӧ. Гӧгӧрвоны, збыль-ӧ найӧ кӧсйӧны тайӧс туявны. Миян кар татшӧм уджӧн могмӧдӧм кузя мукӧд каръясысь оз кольччы, а ӧд унаӧн буретш таысь и полӧны. Проект отсалас кыскыны Ухтаса медучреждениеясӧ выль уджалысьясӧс. Пырӧдчысьяслы корӧм серти сетасны республика да Россияса вузъясӧ велӧдчан ыстӧм, а велӧдчӧм помалӧм бӧрын найӧс пыр могмӧдасны уджӧн ас карын. Юркарса овмӧсъясын зільысьясӧс корӧны уджалыштны фабрикаын, но удждон пыдди вӧзйӧны выль тӧдӧмлунъяс. Кольӧм восянь Комиын восьтӧма «Фабрика процессов». Сэні велӧдӧны производство котыртӧмӧ. Тренингъяс йылысь Павел Королёв. Велӧдчӧмыс заводысь ворсӧм кодь. Куим сменаын «Фабрика процессовын» зільысьяслы колӧ велӧдчыны вӧчавны татшӧм эмбур. А нӧшта кокньӧдны да донтӧммӧдны вӧчӧмсӧ. Кыдзи висьталӧны тренеръяс, медводдза кадсӧ йӧзлӧн нинӧм оз артмы. Склад вылын оз тӧдны, кыдз шусяны детальяс, логистика оз сэтчӧ мун, а оборудование чукӧртысьяс тӧв чужъялӧны. Ӧти мортлӧн сорсьӧм вермас ставсӧ дзугны. Та вӧсна тӧдчана ӧтувъя удж. Роли чётко распределены между участниками тренинга. Быд уджалысьлӧн эмӧсь торъя мог да корӧмъяс, мый колӧ стӧча вӧчны. Та тшӧтш зэв тӧдчана, медым быдӧн вӧчис ассьыс уджсӧ да эз торкав мукӧдсӧ. Та дырйи колӧ выль ног котыртны уджсӧ, шуам, тэчны инструментъяс колана ногӧн, лӧсьӧдны оборудование чукӧртысьясысь конвейер, либӧ сетны уджалысьлы ключ пыдди шуруповёрт. Велӧдчӧмыслӧн шӧр могыс — петкӧдлыны мытшӧдъяс, мый паныдасьӧны оз сӧмын производствоын. Полезно будет для всех работников любых сфер. Татшӧм велӧдчӧм лоас тӧдчана оз сӧмын предприятиеын уджалысьяслы, но и муниципальнӧй овмӧсын либӧ ас вылӧ зільысьяслы. Та дырйи позьӧ аддзыны, мый колӧ вежны уджын. Бӧрас та тӧдӧмъяснас позяс весиг вӧдитчыны семьялӧн олӧмын. Выль тӧдӧмъясӧн сэсся вӧдитчӧны збыльвывса производствоын, шуам, донтӧммӧдӧны продукция либӧ чинтӧны браклысь лыдсӧ. А регионса промышленность сӧвмӧдан фонд дась весиг вӧзйыны личӧда кредитъяс налы, коді кӧсйысяс тадзи сӧвмӧдны производство. В скором времени у нас начнёт старт новая программа как раз для предприятий-участников нацпроекта. Регыд ми кутам збыльмӧдны выль программа. Сыӧн кутасны вӧдитчыны нацпроектын водзмӧстчысь овмӧсъяс. Производство выльмӧдӧм могысь ми кутам вӧзйыны налы личӧда кредитъяс. И «Фабрика процессов» помалысьяс пӧртӧны нин олӧмӧ ассьыныс мӧвпъяс. Медводдзаяс лыдын уджтасӧ пырӧдчис Сыктывкарса йӧв вӧчан завод. И та серти оборудование выльмӧдӧм сетас позянлун видзтыны овмӧслы матӧ 15 миллион шайт. Павел Королёв, Иван Богомолов, «Юрган» телеканал. 21 нэмся енбиа том йӧз ворсасны опера да балет театрлӧн оркестркӧд, а серпасалысьяс петкӧдласны ас уджъяс. Уджтассӧ котыртӧны юркарын 2015-ӧд восянь и петкӧдчӧны регион, став Россия да войтыръяскостса конкурслӧн лауреатъяс. Ксения Мишариналы кыв. 21-ӧд нэмся енбиа том йӧз. Тадз шусьӧ творческӧй уджтас, мый пансяс аскинын опера да балет театрын. Республикаса музыкантъяс петкӧдчасны симфоническӧй оркестркӧд ӧти сцена вылын. А театрлӧн кӧджас воссяс художникъяслӧн выставка. Миян талун эм позянлун сёрнитыштны артистъяскӧд и видзӧдлыны, кыдз найӧ дасьтысьӧны аскиа петкӧдчӧм кежлӧ. Проект котыртӧны кӧкъямысӧдысь нин. Медводз пырӧдчисны сӧмын республикаса искусствояс колледжысь музыкантъяс. Бӧрын уджтас дасьтысьяс кыскисны и регионса шылада школаясысь велӧдчысьясӧс. Таво 19 заявкаысь бӧрйисны 11-ӧс. Тані ныв-зон Сыктывкар, Ухта, Воркута, Емва да Печораысь, ворсысьяс и сьылысьяс. Пока ребята учатся и в музыкальной школе, и в колледже. Велӧдчигӧн челядьлӧн гежӧда овлӧ позянлун ворсны оркестркӧд ӧти сцена вылын. И со ми татшӧм позянлунсӧ сетам. Найӧ гӧгӧрвоӧны, сьӧкыд тайӧ али абу. И аски ті верманныд аддзыны найӧс, коді петкӧдчӧ проектӧн оз нин медводдзаысь. Таисия Полякова моз. Нывкалы 12 во, квайтсӧ сійӧ ворсӧ скрипкаын. Республикаса Юралысь бердын искусствояс гимназияын велӧдчысь висьталӧ: петкӧдчӧ сцена вылын тшӧкыда, та вӧсна полӧм абу. Эм сӧмын зэв ыджыд кӧсйӧм ворсны профессионалъяскӧд. Гордость, радость, то, что я могу поиграть. Меным нимкодь, мый ме верма ворсны, босьтны тӧдӧмлунъяс. Ме кута ворсны «Салют любви». Концерт мунас кык юкӧнын, матӧ 2 час. Юргасны барокко кадся, талунъя гижӧдъясӧдз. Зонпосникӧд репетицияяс пансисны тӧрыт, а оркестр дасьтысис вежон чӧж. Сӧмын енбиа йӧзӧс тайӧ оз повзьӧд. Именно для этого и существует, как я считаю, этот проект. Та могысь и дасьтӧма уджтас, мед татшӧм енбиа челядь вермисны петкӧдчыны, юӧртны ас йылысь. Сӧвмисны, ворсны ӧтув симфоническӧй оркестркӧд налы ыджыд лоӧмтор. Нимкодьӧдас видзӧдысьясӧс выставка, мый воссяс театрлӧн фойеын. 50-ысь унджык удж, ставыс аслыспӧлӧс. Петкӧдчысь серпасалысьяс — республика, Россияса да йӧзкостса ордйысьӧмъясын вермысьяс. Тайӧ да нималана серпасасьысьяслӧн уджъяс петкӧдласны концерт дырйи экран вылын. Билетыс кольӧма зэв нин этша, сідзкӧ, миян республикаса талантъяс аддзисны ассьыс видзӧдысьӧс. Ксения Мишарина, Павел Люлянмин, «Юрган» телеканал, Сыктывкар. А ӧні республикаын поводдя йылысь. Воркутаын, Интаын да Усинскын усяс лым. Воркутаын 4 градус кӧдзыд, Интаын 3 градус кӧдзыд, Усинскын 2 градус кӧдзыд. Печораын, Вуктылын да Чилимдінын лымъялыштас. Печораын 2 градус кӧдзыд, Вуктылын 5 градус кӧдзыд, Чилимдінын 1 градус кӧдзыд. Ухтаын, Косланын да Мылдінын неуна усяс лым. Ухтаын 3 градус кӧдзыд, Косланын 1 градус кӧдзыд, Мылдінын 6 градус кӧдзыд. Кулӧмдінын, Абъячойын да Сыктывкарын усьыштас лым. Кулӧмдінын 5 градус кӧдзыд, Абъячойын 4 градус кӧдзыд, Сыктывкарын 3 градус кӧдзыд. И тайӧ здук кежлӧ менам ставыс. Аддзысям.